¿Cómo es recibir el año nuevo en un avión? El cañonazo nos agarró en un vuelo internacional y te lo contamos todo. Nuestro vuelo con Air Europa salió el 31 de diciembre a las 11 de la noche. Era el único vuelo a esa hora y por eso el aeropuerto internacional de Maiquetía estaba casi vacío, con la excepción de nuestra puerta de embarque. Nos subimos en el avión con la expectativa de lo que nos íbamos a encontrar. Junto con las cenas nos dieron una bolsita con las 12 uvas y allí supimos que la celebración no iba a pasar inadvertida. Ori comenzó a comerse las uvas primero que todo el mundo. A las 12 am del 1 de enero del 2024, esto fue lo que ocurrió.